Tha an t-àm ann airson Dùbhlan! A Chaluim, tha còmhdach sùla ort, chan fhaic thu dad sam bith. Agus tha an inneal seo air mo shròin cuideachd, tha e doirbh bruidhinn agus chan fhaigh mi fàileadh nas motha. Sgoinneil. Air do bheulaibh tha còig thruinnsearan agus còig dhiofar luibhean. Glè mhath. Agad, right? Agus feumaidh tu innse dhomh dè na luibhean a th' ann. Glè mhath ma-thà. Trì, dhà, a h-aon, tòisich. Seo a' chiad fhear. Sin a' chiad fhear. Glè mhath ma-thà. Sin thu. Tha e doirbh a bhith ag ithe leis an seo. Agus anail a ghabhail cuideachd, blas, chan eil mòran blas air, iongantach, uiread de bhlas às do shròin, an e mint a th' ann? Mint! Tha thu ceart, a Chaluim, 's math a rinn thu. Seo a' chiad fhear. An ath fhear. Ok. Seo, a-nis. 'S dòcha. 'S dòcha gum bi blas mint ann a-nis. 'S dòcha, ach cuir pìos eile ann. Faigh, yeah, faigh barrachd, sin e, sin e. Sin as fheàrr. Chan eil mi a' faighinn blas sam bith idir air seo, tha rudeigin geur air mo theanga. Yeah, aha. Chan eil fhios agam dè th' ann. 'S e basil a th' ann. Basil, ok, an ath fhear. So, 's dòcha gum bi am fear seo rud beag, tha seo furasta, chan eil mi fiù 's blas a chur air, tha mi ag aithneachadh gur e thyme a tha seo. Thyme a th' ann, tha thu ceart. 'S ann air mo làmhan a dh'aithnich mi sin. Air do làmhan. Well, tha sin ceart gu leòr. Ò, sin snog. Ok, an ath fhear gu luath. Càit a bheil sin? Seo? Aha, yep. A-steach leat. Ò, carson a dh'ith thu e mar sin? Cuir nad bheul e. Well, sin e, mo theanga, tha cus luibhean ann am mo bheul a-nis. Rosemary. Rosemary! Agus an luibh mu dheireadh. No, no, no. Sin e, sin e. Luath, luath. Innis seo. Coriander a th' ann. Seo Gleann na Mùmain.